Ставим, гайд. Айде, айде, кам. Що да кажем? Да, отпевай. Киша пада на полю, каплје ми по прозору, ја би тебе волео као неку зору. Зора свиће, нахраним пилиће, можда сам и ја крупно биће, можда сам и ја супермен, можда сам и ја духовно опремљен. Ово је 95 автобуса, ја пијем сок джус и све волим у бус. Београдске електране раде нон стоп, a ja odem u free shop i sve je tamo cool, ja tamo jedem luka, malo smrdim, malo mirišem, ali sve je uzdišem. Uzdišem, cveće na livadi mirišem. Krave, samo se čuju, a bogovi poručuju. Mleko treba da pojeftini, a ne da jedemo tamo vini na Čukini. Kina nam je daleko, 80 blok je blizu, a ja sam voleo kineskinju u nizu. Japanke su lepe, ali imaju ružne oči. Neko će da im sve doči, sve dok je onaj koji ima istinu, a oni nemaju ni kupu s listinu. Svi su zamaskirani kao da imaju maske, ali treba da imaju pozorište daske da bi rekli istinu, a ne kupu s listinu. Pozorište treba da bude za džabe i da dođu dede i babe i da jedu svi čokolade Milka i da budem ja mala Semirka koja voli Semir pravi. Ja sam došao projeski stari, to jest izašao sam iz groba, ja sam dobra roba, ja bacam rime, igre bez granice, nema više vize, nema ni zvezda danice, ima samo zvezda krompiruša, zvezda namiguša. Ja namigram 2-3 puta, idem po tebe, a ti si na mene ljuta. Što si ljuta kada si bila pored mene, pored puta, a ja tebe voleo, a ti mene mazila, jeo čokolade, nisam ti dao, pa sam bezobrazan, wow, a kukuru sam krao.